Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuririe televisioni yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomu Gusii Ndizi TV obwansu bwomu Gusii nigo bono yakyo nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turenekerenga ekyo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bwomu Gusii omurigereria bwe televisioni ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televisioni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kurochi county sana na ibire ekyo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bwomu Gusii wakira biya mwancho moriere wetasene Ndizi TV ne mambengi yako gosugeria andose asoverete na makwani ngotenga bwakire na kigwa bokire na kyogendrete ne chinga kichinde nyasatu anchire tumirane ase embeo tunyando sanga abere atatore tukoneria ALHAMISI una butambe igeko ALHAMISI yebichiko abigo mumanye tenga ase county ya Kisii itukoria lero ne itukoriri chire rienene yadera chambiri metbona aba onchurianda ndochinga enchere yuge bwatete no abagotirimbuka bangina abagaka ocha echire yo erikwene kinga na barabu bakolire abiratoto ayaranyale gokonya amagimabo asogo suke moto asenchera yo uchumi yakongere wekabebo kenabo betume asenchera yabene iganda saso tegerete asotorigereti korwa bwakire buya totenga kyobogete eri tunyawo chaka asenchera yabene bwakira ALHAMISI bwakira buya DORCAS. Good morning. Good morning. TBT Thursday Kabisa nereje kunyolege koro kwara kolire sauti wanchire twabokire mambia engia kigima tubwate chinguru tubwate obomoyo tukumwakira ngambia muno asengencho atorendire aya intwega igya se studio munayo mwancho murigireria nande tokomerana ase embeo emambia yabono. Good morning Kisii Nyamira County ensakia ya Kenya chi county chiri chitwetanaine gati ya be county ya Homa Bay Kisumu ne chinde chinyinge Bomet Kericho no tore live wetera ase mitandao ya ito emambia bono kwetera se Facebook no tore buna Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na ibo igonyura wetera se ensemo ya SMS DORCAS. Tanyora ase namba ya 0792192834 enere namba mwanchu murigiria gusanga ekerengeleo
kiao amona into emambia bone gana bogo tumena mbenyo ko so ibabere batoto ase omoroberio mashabiki to koroji semo chia diaspora county 047 kefa good morning amana gatia manda bange emambia bono into twabokire byake gima twetomete kwene kiabuna tonyera ko bato korosali tuko eri amona yo mwancho murigeria ande onsi ase ogendrete kuba gokwe umanyete kero gochake wiki chinguru nchiroro nebirundo mbiroro konyara kabogo chake wiki kabisa ngama tukakonya gusukaiga rero kereri tukuria ALHAMISI abakora ngegia ikonya kwera nansi wikari tukuria Friday what ona abu abu kia 0 make sure nganae gwakorire kuko isaransa igari tukuria Ijumaa oseri tukuria ALHAMISI ngarero gukurire uchimaiga ibikwanya kabogo ikirania se wiki ngima nae kwebekire tiki kabisa tukonya goswa segonderia y'abantu bakorire mirimo nebigeri ayenuri manyite DORCAS ganta beke kare amatuka maigaga anyway JOSEPHAT nere tokwene ngatonyera ko togosanga nere kwene kebuna chibi chamuriri cya gukira century ubikira asa matukanyere ko bagweta emyaka ya maiga chinyomba nchiakagachirwe ekinde chiasunguntu amati nyomba chiri cyo gosunguntu kabisa igachibundi chirororo ebintu biro byakorekana asa matuka maiga nonyo gochueri chibaye chinyora chiskute chitaracha abantu niko bagutumye mesumeno oyo mari gorari rongo oyo ndare sigiga abegeta magotise amatera teru DORCAS nande baragira bachueri kabisa nande timanyeti gose ningore ko batebinga chinga kichogo chueri metebuneye ne chinga kibituma byamire ari matero chena limete kubwiri gukegima omete nagita sali bituma kweli abonde na kukoligeria nagita sali bituma ine sababu yemo eya kabere igo yarenge policy abantu kubali kibago chuelia umuriri gogokiwa kibacha kano esa 12 cia mambia babekira umuriro taringo chigo chinsebosa ne bituma bigosamboro abantu bali basambe bituma the whole day akiko tenga igo baga kembiririye bituma byamire nariyo bagachakira ko baguchuelia omete kaiwo mugako yo mogote yo mwana oye asenjera yechungiri ngati yakoragira bulu muchweli abachweli bali atigango te DORCAS nya keitata umugana no rasa abachweli mate bali nigo bagatebire nga timoto letera nonye ndagira igento giyo kamura tokonye ne chisuguri ekeburugo kere kibakere seiriga ari bachonga buyiga no moro kwanyara ko ba gokorora na nchiraki bakunyara ko bakwara seri ndagira ari kwa bachisuguri kwa baobosi amacharo no bakurusigari roche ebine byosi pine chinyini na bakugenda gari nyoko bwategeti cyari asaba gochweria no okwenda kwanyora nga barabuno bare bakwa kuruororo chibondi chiria chiaga chweriro mwancho morigereria emambia ya bono good morning manya ko togenda to ko tubwatia emambia buneye to gotenga karibu sana ai kwara tutumira ujumbe yago chirongi chiabo manyete DORCAS iga samaruga iga no chia abenjere bakabekira magoti sari nabo kumanya ngone bundi yogo chweria no bechieri amete bechieri ni sari okonyorana yes era onya tachira neti kabisa okonyoranga ya chwera kile sana andali bamura chibundi chirie yani bagate honchwelina ngende sobo mam ainara matera bagaterirari ariege koro kabisa babegete asi yani mbagweba bono mbarona bara bakabwatire basangane musugwe ngoso baroki bamanyete nga chibundi ngo chweli chikara ari bwa misiro chemate montere oria otari gwetoma oria remeremo yaye musyomisyomi gako ganyanga saa 5 gana nusu saa 6 eronya gwetari rochebuge kabuge kora chibundi echichire chigende toka bachigo chwelia oikera noro na ero baruranchi kai abantu nabo amisio obwene toko beke chumbie nyingo batengane cyane tuko cyane ngolo cyane ya kwabeka cyara yani baraba ekyagara abuna abantu bono batakora tigasi yes Naki yoko babarase. Api metaranji time ngabona chinse chibundi chiri okora cyacakire go
Ano mete. Osambe bituma. Bawoche na ne ngambu kitingia sana. Hawo chakerare. Gweta narenge. Gweta narenge na bakwani. Indi tatenchire ya ubiguruguru gaiga ase jo mangi. Ocho mangi ga na korenga kanjira nkare ngoro gacha ka ubigwo. Omaete na asirire pibuna buna gosori na nyorirega. Keda kwa nyora ga dosene ne rio kikwabwati. Eri ukire rindi ale komochero kumayanga abantu ngo chwari bali rochi matari. Tari boniga chi machine chiachire bago chwe bago tangre miteiga. Ama chinsa ibere barura au bachira ngao. Ero ko pimiru chibuti ari no echa ituri koleta ru gwate banga ibono gukuru twakire sime wakore kubutora chikwerendeje. Lakini gakiri baga chuma etwabuta no metinye be. Kabisa ekagera mete meteneri yale ko be menene. Eju igire geka. Manyo. Kabisa iga noloje keda Dorcas. Nande ikaya mosmano nabo kubunika salike bararaos. Omosa osoro. Good morning. Kati chibundi chiri chinkongo kegima. Ande njira baga pimiro umate njira nero bakabekire ekebiro iga. Baligie kamba goseusi insinyo na nsinyo yomote bama kwebeka matobe iga. Oliyo bwata nsinyo no bwata oyimo kigoro iga onyerasa ngatwa. Oyo igoro manya tenere ugapimire kebiro bya kabisa. Oyo onsere iga ombeti kabisa ngoyo igoro naroche asere ini rieta kere ko bagekoba. Barengania. Nande bono bali uchikombo. Mete nchirabona agakumirire inakie kunyalikana abaga kabayiga ba myaka yabo ya baingire yabeire menene mabwente batimukira kini egasi bagokora kuimukie meteri baga kubeka igora lyo mete egento kirikire iga okubeka bune daracha iga. Yes. Oyo male muinani oyo ndare iga. Negasi sana. Teri gasi nyororo iga. Mete kuimukie meteri kwamba nabako tumobeke igora. Chinguru nchikaniri. Abakoragira. Congratulations. Egasi lengia. Ayona komanyete umubundi buno yo asirieta. Ole moya asegeteiga. Motayunga congratulations. Wetera se namba yete SMS. Mwato nonye rieta kuruga iga Ndizi TV na botoko mwatara tamatainga egasiengia tari barabuboka Dorcas. AMISI ekero kwa na ababundi nabo bagochwere. Yes. Nkoligere ndenda onyana nabantu bakole kasi mugongoteni abakobe bagodi emezigo na mukokoteni. Yes. Ometera abali bakomnyokane ne gali AMISI. Erwete kabisa. Erwete. Nili mugongoteni rieta bugati yaoni. Rieta bugati yaoni. Lakini njera bagora tirimbuka ngorora kabisa ka chache ti. Abegete bujugo. Egia number 4. Abegete bujugo sina AMISI ni AMISI akoera. Amache ichire. Abugorite mesigo igoro. Omete oli no monto okongusa. Yes. Talinga na mafuta atachete. Ai AMISI. Mocha abantu buna. Abantu ngweto mabari. Gari njiro chikuru kurumaga chena kubakere oni pu gayote getagende. Ene gari enkimere para. Imugete mesigo kwanza kubwa ye pick up. Ai obugore. Abugorite mesige mengi sana. Abantu bunabu. Teabachi moto. Emirimo ne ya mokora. Nyorete nonye chinyombe chiga chia grass touch te chichuba nyangi. Abaserete bali bagosereta byiga. Bakambaro bakalinire igora ari kabisa bagoserete nyumba no bunyangi. Babo obunyangi buli amonemegoye. Ka ukore unyaka nyaka igakwa bwango twire mbrateri goto. Ya makwende ayakoro chingoli. Yes. Makonge na arore. Makonga ali omigu na arayu boko ineka akera umire. Yes. Ande mokunya beka machi ime kunde gocha bate mobeka machi. Mwanya beka machi manya AMISI. Wane kero gosibari kongeri bono. Bono linyete bona ebo mubundi gosiba bono gosiba wo. Yes. Abantu bari bagakire sabo ke maskwisi ma ito monto otebenga otebi bundi omotebi igombate budget ya mabati 30 ndege tonse teri oburuso bw'enyomba ya mabati 30. Nabo mate roofing area enyomba go set guno oburuso bwa mabati 30. Ababundi bali kwa batebiri nga igonte tonse teri oburuso bw'enyomba y'obonyangi emetwe 40. Kwa mwira sekanyoru kero bunyangi bole watengobo nabo gwisane nyomberi yago manyete. Temanyete ng'abantu abansabu kibale gwaka.
Mathematics kware gwaka ntutegete tumanye. Asite bashite school. Ipimero nge babwate. Lakini bakorigeri bate. Abanyagitari ba maiso agwakesa batanga yabweneire. Hande umahete nyomba chiri by the way. Nchi agature mbura netu ngabona yabachokire garari. Akuna. To kumanya ngomugasore siko ngakyongana. Nyomba chiri chintu rivu sana. Yani nyombe kindirete yani bwateri birayaye enyombe ngiya sana. Wakuboroso kabisa no utamali omanye terio kitima edenja siriko ventilation chiko basi nyomba chiri mae tenjera bagasetirio boroso we nyomba chiri anyway. Amisi bamanya kobeka agasukuri ometa agasukuri akuna bete ngoko bolinga. Ninki mogo be agasukuri ka linki ka okora ikora. Sege churi keri kabisa. Kabisa. Nakukabekire. Nandika ege churi kama utiro churu. Nande nchire agasukuri yani ege churi keri getari kobo. Nachite kumayanga nganchika bwate mini. Yes. Kurongo chukuriye mogaka bwe koronere papa siko. Yes. Ato eresere ngaki ege bichuri ebimbinto kibiye. Ometembe bwate meaning ekerege churi kero ne kero getayo. Nga mbo bwate meaning ya. Kende getayo pi kwano le kende kebunire. Papa siko the band. Kazi kwako. Bibona sana mambia bono mwanchomo ligelinyora nga no bwate obosibule bogosange kerengeri kyago amona intwe koru twanyara tukoba togotigana mona iri tukulia igoro amange anyale koba gakorekana imena isko hijorogongo rwa Gusii County ya Kisii ndwaroche ogosiorigwa bene kumurubirio bubwenani bw'ichineti kabisa ngwanyarete DORCAS ose nemere mugwarenge ndanye ikera lakini rende murubi no chagete onteke toligereria kamereria otebyo mugambi ogo oso umwe na bakoro CHP kabisa community health promoters. Yes. Uiwe kanyorokia onteke to mateinga no kwarenga so murubi ENSAKIA akugachire ngwerigete ngwerigete ose kweri kinto erigete kabisa chinga kya bakambi bali kulike moto kolera ngobono chineti to mai denchiro jerima ya toyo anagari chiko enano mote banganjiraje. Yes. Njira ikakenyoro ntwaro che chiko enano to mai denchiroro jomo CHP one ayo mogaka onserio agichingerere chingerere gokorero mugano mabya bano mai to mukabara nata betanga wetania chineti chiribu chimi kianda 900,000 plus chineti chira chikoba chiwikira abamenyi be county ya Kisii naye kwaba umwegeno onye kwairuli bagerie nayo mugambi naye omoteneneri bali bakoro kunga CHP kwagera koba gukurikia abantu make sure ngakiro muchonyale koba okonyora tago tabango muchio nenche bono ndubwata advantage ngabono kwara manyereirie kwara somora ibere sato ngaitika kwanstira abera guchiga kando umete mbaranda ke bakarare bande mbirigeti chineti chao bagachire kalemere mo motari komera na bakanda yani motari konyora na raisigo ande bataranyora uchumbe nga chineti chachire tibono chineti chibagachiru kabisa chiberawo uikachinga chachire matarane mbararo nando mugavana yata very clear neti eye teli neti yokobeka segeticha ine ngana yenda AMISI abandi bano bapimire na kibaho chikomenta egeticha kiyawe atanga roje chineti sa tuigana gichira isane geticha kangana oremire ometa AMISI abaswa katanga mboga ndani kunje bona si umbu aya ona chingo chiko ligiri bona aina ali mwanchu muri gatotenga apana chineti kwaegu beka tangira bururu bwa marere ndutetiba abantu barware serikali ne baganireti amaya na kieko geranga ya torigeire umuru w'ichineti ego twabosa tutari gwakana besa aibono imoki oiro chikobekera chinje ni cyao umete ni mwagera chikoko chigaswa koli chinyeni sana chikumeti kaleje akalire bwatagana gari okonyore eneti itacheire nsenjire ko butoranwa eneti ekobutoranwa yarosiwa yapimu gochia yeimokiwa yabe kwegeticha kabisa nando mete igari bono security tight mete ari no gechuninge konyagweta mon
ene tiebekire kabisa ngikorenda mali lakini ase chinyama chingo konchieta rio holiribekira ase chineti chire ni rie chingo kolio goseli chingo kogoseki rine rie chiumbu lakini bono rende abalimi aye chineti chikwa irurenda ba minto chitumia senchira yo boikirano chiri chiagotire chirucio na kigava natebeta chisambwe omete ando meta AMISI totranda ase chensa boye chinyeni omete ke abantu kenyolini siseme kitu sanga mona itobetra senchera hii mitanda semo ya Facebook abo tunyana Ndizi TV News digital asensemo ya YouTube tunyana Ndizi TV News ase namba sanga kerengere kia wetra ase namba ya 0792192834. Alright, mambia hiyabono ande onsi ngayogera tukaba gutobwatie kurwa ayino yule bwengenjo sana buno mwanchomo ligere libagari nene togo kwa tonyera ko tokwenekia uratonyera ko batukorotota ande onsi asore kurwa chisemo chiria chia diaspora Qatar Gulf United States of America amone chinse chinde chinyinge DORCAS wetane Kisii county ne county renga nande ko ratari totarai kachinse kiagala njengo gotebinde by the way the other day no narenge Misiri no mata Misiri nga ichibiti mata no bara tenga Mediterranean Sea nya chembali ne kene ne rororo ke manero ngwaro cha macha mabadiri take your time tendege tingwa uondo wata pendike na chietoro naye tume kera kwa igete ali Egypt ngaburi ngagaiga no nyancheria fara ori ari kai ngawa sana nango bari ngene re nyancheria umubaro uri bwa Israeli amaeno etete ngwatemete igana orochirwa kamugete kwara umete kwara temano no kwaka machari ne nyimbo yeah njitali musa data kai don't try this at home chisenchira romate abantu bagotabanga you know nonye bintu biri bikwanira se Biblia nemechiri ari gwatorose gwatorwaria it is real it is real na maine ebinyorombiro ose emechiri nero Israeli nero ororo kwenda jomete na maite nga nabugete igoro ika okay kero wande kwa AMISI okon family ngana chieto ono ncheta yane no ndochi onda kiroriga AMISI nali ngikirori DORCAS ya totebie ebitura ne bitongo biri bya mayu bitunwa mbirenga bire Kisii county escapement ne gari mayete entunda ne ntangani pigo tira uchinorobi egari ge gonchuka gari mayu kwase kama iso kaitata ogotuba maiso chiro wase kwaliro chiro kegima umbeti okobore musarasta kama ngatuetaniri yago ngakorige gochinsa gwara gare sioro lieko ore gari nakini okwe bacha kore gari menga kai AMISI tembea Kenya tego enda chisu koka kai Kenya kora chakira Kenya tara talents ya umanyenga ki ebitunumbire ngabire ne bitongombire ngabire ikina eke mukwa egosete yani ngakumia uraenda rinde ase amacha gosamba ngakumia asana raba amacha nara gutire getiro nanya kuma ocho bwene tochora ocho ratara getiro ngurke asa melia Eastern kambani ngomoro kambani kabisa abagoteba ngamacha narororo agotire getiro naho iga omugano no ratenga ase getunukira kya enseme ya bukamba konya koro musubati yes oncho kananege tunukeri mara saba automatic bona ewa kawero masaje koliki wala wasigari. Good morning Jacqueline Ndunge Ria tena koronga Jacqueline Morabua ambia mono good morning wakira baba mambia bona ina rata te kene uno musubati umanyete uruete kurua segesa kukia abakamba
akatanga nche obomenyo bwane Gusii nonkonyom imbe omonyene borongorwa Gusii corona 19 around 92 Yesa. miaka mingi sana. Congratulations. Mete bono yo mete ke Gusii. Kae tata. Aise ko ukwane ke Gusii na yora asire ke Gusii. Era ta gosira. Ago kiarora kabisa. Agonte no jinga kiago ikas. By the way, timanye tinge ko ro monta tari kwebero munuo ye. Agonte binonye kera achirega alisobo kibwezi. Achake kwaroria omonuobo gekamba. Toko manyanga no mu no wanyomere Gusii. Nyanyare kana bwebe omonugo? AMISI ase miaka ya maiga, barito kinete miaka ya maiga. Yes. Tara historia ibe mono ito. Lakini kiarenkere kiachire. Bontao. Ai AMISI akuru Gusii emetenyebere. Ogo cha como kwanete. Abazai baitsombe yamale. Abo tenga. Akineza tumia Kiswahili. Mwana manye teke Gusii azile njelaget. Arure Gusii AMISI achire sukuru yo university Nairobi. Semester ya moyo. Right. Akoirana. Manye te abona bobo bebo tasomera Gusii. Wazaki menipotelea kidogo. Wana nele analiago chabono akora ngeli mamo mwabo maza. Maza baby. Umzai. Buda. Wah, ida te korokunga. Alright, tomorrow very ENSAKIA. Watara utokora kwa bunaya. Ele bintu bire real. It happens. Vira se binyoro. Yes. Yeah, tara. December nalia bana bagocha kabisa. Nalia bana bagocha. Abandi bono abo bebiri. Akora kiwekene kebusi. Nengoko. Kaneke bro, o madra ke bro, yo ke size ye ke bro, ke kia Gusii. Ochikora aligereria ngana maini. Kwani mami unapika na nini? Sisi Nairobi tunatumia ile kidogo. Yani umwana akora nonye umuiburi gosengi na koroga kwenda gukama amabera ali tako yanywa. Because amanya tamabera sagutukuka. As a packet. Kabisa. Chakulire nga ono. Mabera anga yakurwa. Na kiko nyari kana ruga iga paka nachukulira usinachukunyure chai. Otabasi kunyi. Mimi nakonyelea packet. Yeah. Ingibona mugano buno gutwegerira DORCAS. Ege koro kiasirire abantu mabate kumanya na abana bakineta chitaoni. Yes. Bamanye kumanya nkikera ase konyero mu Gusii ngibo nkikera orora. Nakinda tebe. Ekemira kyo mu Gusii gocho bitumbira ororo nonyene kumanya umwana none kinyini iki n'kinsaga. Yes. Okumanya umwana yene ngombe nere koreta mabere ebintu mbiro abayiboli bagotwegeri. Tiga kona lia bana mono ngati bono packet bamaitenga endagera ne supermarket ekurusu. Teikolem. Mbamanye tingmanga AMISI. Mwana kumete na kie konyalikana ebituma byasimekwa byama byasiego. DORCAS wandenga ngwanya go test pio busibwe packet bo. Bo packet ya asik. Igomanya te obosibwe motoriro rombo, egoronga rombo. Okana paketi kabisa kwa mataigire duwani njenta kete. Ntakete ulibono nukemono. Obole Siri. Era bwoko libo bwakwara gotirimbo kaiga. Bwikanda bwakorera kabisa bwako bwata kigima. Mete abantu abechitaone kera bachire asa chiri sabuga. Barenta wasana. Emenwe go chenchi alia. Buna into baby ya nyati tutandika. Ana mache. Tunakula rice na chapo. Mara kwa basapa. Abu AMISI kwana lirenga kotarari bukimatora ragira. Esuguriyo ke kumeti na kikurugoro yande break ya. Kiko nyari kana. Omaje suguri cyo kuruga botambe oko yo mutenyo kabere stability ya. Eso ire ko. Onye beka asiga ya kwanya ya turungaliro chimwene yako ningi nga yake.
Amaigari atatu ekeburugo gete gechieto ekeburugo ngaro gechieto ekeburu AMISI bwa kukolima abia bona tani video bwa bibia byaka ya to goite to video mete okay kwa mochire yes AMISI ngo ikere to gwa ku nekeburugo bode ya enungu bya igana era na do chimpitoli iriga ekeburugo kabisa go CM kwa bitoligo ekeburugo kwa era ligwa keburugo ngaki utakora kinaki ngaki utasibye ibintu yes inero discipline ya renge matukari akali enkong aya madari nande maskana rengoro abana mbabwata maskani uchia survival okwagi oko ngenkuwa rengoro maete bone iga mu gwisansara umwana kwa mochakerare kwa motebikire na kurangirige no gutuma asedu kondetere ikibande gesabuni materie be machiko narakaena ni rumungi na gakoende ncha gukwenda kuwa gose kogesa AMISI na byane keire sikigiga ngomberende naboko yetigeche bimene byonse AMISI sinye ni echinatigabu muri mokori ngocha bono lende kutanechi Igo communicate rando okurire gochi. Omete yani ya lenge simple. Ayora yo koranga kyogo interpret. Ani ama wingi bya sana. Bya sana. Omwana akola instruction is very clear. Kabisa. Na chire gochia. Wana inu soka tumerani. Menane chiro le. Obonjole bagendere. Kabisa. Nama etenga AMISI nanchite etaro sana. Okwa egwe gasi osibye bintu. Ose olisi chiombe. Yes. Yani okwa egwe gasi iga. AMISI buno maitenga omaite kupima chinsa kwagenda. Kama yamanya ko banga rero mbwango yaringe usine oiranire mapema. Chinyeni ari uchigore chiro meiro mungina jerusha. Kachibwata ali njero ta ingibona gwikire chiro kuna chomerege igapara. Mapema irana. Abono tukulia kobera lita. Bochere wakira. Lakini ngina chabwange. Yani kogo chaigo koira na DORCAS yonyore egesieri keri keigoire. Nyasa one ye omatra bokwira no nyasa babomino. Ochikorara olitera linga yaya. Igona na nyanga mamo ntanganire. Lakini bona konyo koro mungaini. Kare tu akanyorire bono mongino tangani. Kaenda kwa bongisia masangori gebinkoiga. Wait. I born a legend. A comrade. Ocha. Matana kesabo mama naranga chinge chichira nyomba ntigo isana mambia. Chokumokia. Ntokunya ntwabwate nko chokumoki bono atatianda. Nagotuma. As. Igorera ngai kwaruira DORCAS kwaranga nayo kwenda gotenya chingo. Mambia bono manchomorireria. Sange geregere kiaga mona intwe. Kakitogere tokoba tokobeka oboroso na korosari tukoriago lenyare koba liengencho kegima bunere botambe ngotenga mparo rumuro bulbwensa DORCAS yokobe yalam. Kabisa abange. Era kara iriga aigunga ekioroka likelia kyumuro bulbwensa kio chakire. Up mapema. Kabisa. Uchaka kuyarigania koroberia umoroberio bwa abana kuboka na kugenda chisukuru bana mbara lazima baboke tali ubebwa bude miakerebo abana nabona bana be chisukuru cy'uburuso. Yes. Ase miaka ya bwango igatore bakwenda eskuru mapema sana. Bana balimbara amanya kubika yala ebuge baboke iyo kubatera libarari. Bono gwikomo iboli oboko ture mara gatatu. Eli akane nalibakuboka. Bano boika bwetume ochake mapema obero sinyonyere turungi kwa babekera abwe mesa bono ochake kubatura. Paina ichinga kichire raisi mono. Manyete bagotanga. Tima yose yani umuibuli especially musubati akwarigania abana baye kwenda school. Tima itinga na machikaroro
lazima abeke kerere akariogigete karororo wanjandire okoro jinga kida otekana ndiko kenderia chayo oisara zonganye baoga tata mandi mapema bate mambiti go to school bana bale ukwevere meti ninki gyachiteke gachi batore mero matango boli bale dadinda ko boli bono airenga ko igete ririkane nayo maite nga kioko kende chayao ririkane nayo maite na kioko gende school aseboniga bintu byachibiga chincha tombe chenjati korupaka koruase chimbu omwana ko gote no kuborira iswari akotega seganyaye gasingo kora nari okunganyeririe ta yakonganyeririe dadi endane bia ngara na ndo ko tebi mwaye no matubuke usimba mwana ndo chine kera gonte dadi umaete bintu bia ngara saga bianget kita Yabara sana mashabiki alegene toka bagotobwatu kwetera semitando itema mbibono mwanchomo ligereria narega yokorwa Dolphin Mora kurwa chinsemo chia diaspora gotaba good morning JOSEPHAT DORCAS na Joshua atanganiri tuko lingi ya kigima na nditonyere ko bato wancherwa na nyesaye tonyere ko bato kuboke mambia bono hagoteba no are imeyo murobure kura seseme diaspora amaigaye emambe ya bono anyare ko baga ko baikera aba agoteba bana baye abaiboli baye na basani na boigo ababwatani Ndizi TV emambia ya bono nonye ababisaba emambia bono atabanga ENSAKIA noro muroberio gonyara koba hinkoligire kere mambia kwandeke munanyere ko bingwe manye amangari tunda green kurochise chia Karen Nairobi niko ndani kama kawaida emambia ya bono yobe shai nimeona agotanga mark me present nonde live msoro ingia kurwa bonchari bomwancha pamoja na Eritunda Green Taylor Mugusu Onduso Salome Onyoni Victor Sabosi Magoto Amono Mwanza zilizopendwa agotanga emambia ingia uchia ase atambo serikali o Joseph naboigo Jeff Mogaka following live kuruchise mochia Kiobegi nyamache asubuhi njema to all presenters wa Ndizi TV mashabiki makimu akoboka mona intu ani kinga sweri miyo mu ENSAKIA tokotenga ega singi ando chine Thomas Isaboka tenga good morning team ENSAKIA apa well represented. Let me wish to all my family members in Sengerabu Machoge Church happy Thursday morning JOSEPHAT AMISI kwani you have become a historian jameni. Wow, congratulations, asante sana kwa wiro munyangogo kwa liko bato kemigano omaetera rontebeti omunyorenga throwback Thursday kai kendengera ororoche nga tutarage kuanera iga wale wanje gotoinyoye ngera gwe terete igen charagete wetane gotingo mupiro uri wa masakarane chinko naye coach naye referee naye gochore timu umatandanga wale bagateberenga DORCAS KEMUMA rero torigo chiesa tuli ase timu yo mapirone okora iko tukinanda ko gacho kwenda wisara sari kando kirete kabisa wacho kuburinga AMISI ngoro cherero okogosari atanga timbu ati mood igono wisara asero mapiro go begetega tega ko tema bantu winenete nando meto chuko mino mapema sana kai aina yo kolente rumosi likaba ntomba bwate mesi so yebono nchingo mukyo musi ando ko ba condition ko batang elitomera negeti mambe gia suneka moshi egetuma egesanga chinjugo suneka chinjugo adane chinjugo no manye tete power yegetuma kyo samba DORCAS kiore taire no masani AMISI ngenyo takana nge skuru yo boroso egetuma keriro kariri bono mwalimu muganyire to mwalimu ayo masa okire ondachire atarache chinga kichiri bakwena igo mwalimu akira obisi yo ndache aya AMISI bona ali ndio kunyo kubungururira muguko ime ngara ge wanserare kai ngora ngora ubwaga chirene getume kyo alafu AMISI getuma keri kere kwaga sokiri oikomete oikoa kiro monto oikoa kiro monto nane okubongorora kogenda yani wanje murigereria umaite nane gutuma kiria kimanyiti nabugia gasambiru mugoroba
kialie gumambi mambe lakini giansa buya mono ande buya kabisa nkio meti okomeki shwa botuko diba kole ko sindagira misi oikaransa ebono gusamba obituete oyagate bebe ke gangende ngirire musanione mbunire okobunana okubukanya nke ko barabane krasi mbarenga bare ebitumara onye bibere amisi ama ino gusanga nkwaringe gare mparo abande bakabibongororira umanyete pado beka mubuko taringa nelisa karaka bekire mubuko tu kwaruta oikari no gusanga wegete gorigirete umwarimu wasoki bibere na kwena na gotenga bikire Joshua AUTA maega ari kare maega kwena na ega cia basoki getuma gujima nale ocheto gusanga iga oi kubongororo iga enana gikamicho likagu mwarimu akarometa akaire tumetina ariete gosega tugutu tanya kobo cherare gutumeke igongo sambera DORCAS KEMUMA na yarambeke ase timu yo mupira na bo bibegete kabisa mageti kene kia DORCAS kene kia AMISI kia Joshua kia Job ebibini nabikwenda ogosanga the power of sharing kabisa ande timanyeti abantu nakibarenga bege nugukumya chincherere omachincherere chirije gutumaiga kabisa no maiga tumaiga na bego twara chincherere ange isano na isano libereiga kiamete kabisa kiamete akirika wake bunaiga kwa Rusia ya mencherere yemo wakora pakamate kwa DORCAS Rusia ncherere yemo otabokimate wana na Job na bande bugika ege tumageri kiamanya gwansa talibono iga AMISI mwana maite ngatari kulindagira ya muntu ka toko salia manae ntokorosi chabatirero ngoiture na mama yani tokaniri pi kwanta niyo ngaibu achete mambia bona mwanchumuri para bali bagenda toka bagotobatu kutera semitanda ndo chinganere eno kumocha. Good morning, watching live from Isibania Boda Nyasayo okonyire naro lituko lia rinde nko aneria staff itoka neregasi na Customs Kenya na Customs Tanzania asubuhi njema pia na watakia majirani wote wa Tanzania asubuhi njema wako na maonyesho ya biashara Norman Lands asubuhi njema. Okay, asante sana no kumocha AMISI gago tuwakilisha kwa ruchinsa mochiri Isibania Boda kabisa Kenya Tanzania. Congratulations baba, every morning ishatukiri koboka kabisa liwe toma unaba mtu watu tobomere tutawata tusangamo osaba kabisa aya masa yemo live Ndizi TV tutatafuta mashabiki yetu yumoro bali bwensa ritunda green korwa chitsama cha karane atano ari yumoro kama kawaida nere Jeffy Mogaka uta following live from Kiobegi Nyamache asubuhi njema all presenters wa Ndizi TV asante kigima kefa AMISI hata DORCAS AMISI wakire we from county number 047 watching you loud and clear. Eric Osoro tafollowing kurwa Keumbu Ritaro. Asante sana alikuwa kwanga eno kumochere very true AMISI. Esuguma bari gukaranga esugume gwansa mono mpare kubika no nyanya. Iyarare bari kubika yoka. Abana kuri bari yarare. Ke. Ai baba. Otanga bike suguri yechinye niriko. Omuntu kare mugondo gakwesuguma. Nonyo lakini DORCAS mukware ka mache yobokima lilio kware kaiga kwa bekire suguri riko na lio gatabunga imokia ebitume eminyoketinga mongena tanga atwirira menyerisi natwirira matensi tiga mocha ni yago yani paru bwatete ebituma birime tolire bere baba tuliko kwanero na monto nchiraga igwa ufocuseti focus kabisa mocha ni osiri focus ora nyole babo nchomba bago jesu mupira ora be kansora jesu bali okumanya chidage kakwa nano mate chitinga chialengala daro mate chirege sona chiranga kabisa John maisiba mbwatere bitume mutolero ya mochi yao inserango anda kwa liro ba daro chige toligia si chitinga chire chiri chakabiri cha machi chitinga chiri bagakambara bagasire chitinga unachiria
arobosi boka osoka kurumari gake okora asuka mai ara maete kwa toro chikeni kyayo ngani ngubia kasingia kabisa wa mambia ono mancho murigereria kayagera toko gutubwate korwa chitinga chiri takubira kabisa chuma iga onyoncho kana ni kabisa oncho ne chinguru abandu bagasire chitinga na abandu bwate chinguru ndokora timing y'echuma eliyo manye toko bayebekiriga kwata kunyonchora na ngora kwenda yacha kubwata chinguru ngora kwa makuri na kio konye somara kurugari these are called the legends timaitinga abanyankongo kabisa timaitinga abarosia chitingeji inki kya garta bagatiga amacha get chidu chiya kamete goro kan teknology technology rekireda amaguta kia AMISI nuruchenga buna kale gutira achirekera ano mete chama gutangonya gosiri guchire chitima cyachire yes bono inki geko gera batale kubeka chitinge chinyakobo ekiagera mwete no bwate ogachora no kwa wacha no kwa orogende ya mache ya maguta estima ando atabanga ya mabuta kirogoshi matemegano nere gocha mpaka ko imagine ya Ryogosi edia mabuta gochia sangana no bosi kwa bosi bwata mabuta omondo atanganche yaya estima is clean energy chitigange ndanya hano manyete ikira chitinge chi estima chi omuriro chi cherete singi chu kwege na kolinga chire chio piyachire no endo sieye ya macho ose mabuta kwanya robosi bwaye bole tabauti bogotesi tabauti singi njo kwege na kolinga yayo manyete ebirenga lyo mondata bo wansa obwe etinga yestima obosibo wasa ande bole obonuke era tata chire mpaka chia grade 4 okoenda ali watanga njensera grade 2 okoteba bakogenda bwangu konyo gotete bisabo rumaye gosie konyo tete yani munotagete mutolera matoro kibuyiga amalita malito ngirere bichuchu kabisa noari noari AMISI ande lirikale ya AMISI ngote babalenge nandengana bagusunyunta ebituma biri paka byabo bose no barentorogena byasiegwa ubugima bwayiriko ubugima bwaragira abantu baragira AMISI kina kerengerio mwancho murigeria ya DORCAS KEMUMA ngerio kerengerio kia Ndizi TV murori gwesa au kam sina kia abantu bagusie bituma mpaka byabo bose orogena iga kabisa iga AMISI ono maitoro ruri esio bagojero yes bona yo gosi konye no bari gwasi bakabwabo obosi kono sirongoli anya kwale kama chauli ko bosi bwajire deka ibere kwanyoro mungina no arega ali asensi mangana mako bituma biri asunyunta biyaya gosigi kabisa mungina bali chinguru kegima abando chenganingi kerete bono omongina Lois Nyanchama mubasi congratulations aburo chengo temanete kegima gogosino norogena abangina buna bali be chinguru ngai chinsyo chiri chiachiete bono namagenari narayi ngubo ebintu biri chikonunchira konunchi misingo manyetenga ekonunjari Joshua AUTA gondenga AMISI nyumo muntu ataragacha ukare compound yago igento gwakabikire gitangani ororo rigena ndirora amantu bagesibiri libwate rigena lire very rough abadibwata mara libwata mara ariyo kwenda kwa lige kase geteiga yapo abantu atabesigi kore nyomba na bigweto mondo no kogora gosigikisika what happened nga yamagorari aje sego sibira gire gosigiki gochitaoni ya AMISI abinte bya chenchi yani wete songa pup okogenda ali kwanya ndiro rori ryo gwesigikia na ndiro rie byara mate bantu kare mpaka butoire no nye chinchaleji dige na gitakurigiga olenganane bari mwaka ngire roje mwaje gonsibeli ororo Paul Muragwa Tais Matinde David Masese James yasaya na baroje omaete ndo gachire roche wesibia era macha ndu seitoni gare ngo tabia sera machire no tu akairiru kachiogo osere mu murumi no monene gatikabera kochiroche
agotumekende igari ngatoge kora Oho. agocha osabo muiboriri baga oteba mongina machendo cha keire gaiga otare konganchira abana abago abamura mbaire tujuwe sibiroche baba Orakana rindi. abaibori bagatanga baiye basibi tuagenda ari baba tuisarasi wa magena igoro tuasibigwa inkiuma twagasiberigo ekeyuti ekenyorini ngererege kongo kabisa kiabwikwe sabuni eguni onya gwachande tendugu yago igagati kabira ari na wago kubekire sabuni ga kwasora gotiga orago isarasiga sabuni yago so amaiso yakoreria okuboringa Josephat noiranere chinga kinda gotome togenda ya yendu no sike Okwego discipline ya bene. Discipline okurwaria tokoirorera wasibi gungora kwama kwanekeru lige na igoro wakamoka matatauro nchiare ngoro yangeria kwabegetenere gosibigwa gosogosibia kwanyanekera kwaganya Kwikaransa lige na kwaganya yome. Mangana makongu sana. Ngake uno ngiarenga. Ayeke uno ngiarenga baba. Kione yakoro muntu giatam. Yano muntu koreke uno tam. Chinga kina chichiri. Chindo chiarenge chindo rero chindo chenchiro. Chisari chindo chebone ngamba. Era kire muntu igiteret. None roche rwarenga abantu bakabuchire. Gataje kene kiane nchire gutirumba guchiro chumanyete ne yane. Ngankwane. Ngange more mocha kurusie banga abantu. Yes, ko gutirumba guchie para yane kwa ruko. Wakano Keromotienyi you subscribe. Mangana makongo. Twatanga makoria mangi yokwenda chindo cha siekirwe. Chindemero chia keire. Chindemero chia keire. Chindemero chia keire. Pakama koli no abantu bakoli mabete basimeke chinsiaga kabisa ega chombe chirage. Yes. One chombe cha keire binyoro. Ne bakoli seri. Tadi dikale ngombo gotiga kwani watch ko kuyata abanchiro ngoraro no ebosongo gana sandeiga echigweto umahete squeeze mpaka ni begweto ekorie amasakara misi ya manga chize cheikire gasunda kiabwatire ndakere koirana yo kapale gutiro chiro kwanya rasoire amete so chimboli mpaka chingondi omonta ekwanya rugoso nyomba saine ngombe asata nyomba mapeme majetenga wane gasunda bwachakiro kumuramuri DORCAS mbaro wase to korera tu no chingana Dolphin Morata. Good morning JOSEPHAT, AMISI, DORCAS na Joshua. It's another beautiful day. Yes, we have met again by the grace of God. Yes, always watching you live from diaspora. Let me wish my children happy day. To my children out there, parents, friends, or fans of Ndizi TV, wherever they watching from, and all my enemies. Yes, let's keep on praying for each other. In ENSAKIA until the end. Sante sana. Shabiki omotingo kabisa. Kora sabiru aye ababisa bago DORCAS. Ababisa basabiri. Nande ba amabere. Na bolinga ngo basabiru. Ko basabirande. Asai. Bakana wakanege siomba. AMISI no jenga ngo aseire. Basabire bakorenga wakora ire mechiende ndoche. Kita. Awe sio kubasabira abanyakobo barura maseseri nyasaho kwa. Sabira mai. No gwetoma koma yako basabira. No gwetoma. Paroro oro memero kulitoa. Ikera we ikerenga bono omonguru weito osesene babisabana. Oro memero kulitoa wakorekana watabasiritiye Yesu Kristo motorito. Otaramo sabira. Kabisa. Na waigo Edwin Omwenga kutoka Kajiado present watching live. Teresa Mbogo, good morning JOSEPHAT, DORCAS, great Joshua wakwani we na Teresa Mbogo. Thursday from Saudi have a nice day. Na waigo have a nice day. Claudia Keza, good morning team ENSAKIA, tune in kama kawaida yake. Okay, asante sana Claudia Keza. Nere Jared Oyonge takurua nyankororo imeyo moroberio no bwakire ya KEMUMA. All right. Ancho morigere no bwato bosibole na ibo gusanga muna intemambi yabono. Narega igawe tarasenchera ya SMS. Oteba bwakire abancho bandizi TV. Umanenya sai otwancheire obomoyo boitorero etichikane chitariki 25. Twatigaire amatuka 5 narimo mutenyi omutangano nyarakoba gokorera. Arogo Chris
team apana kosa kurabo gusero raganga live imeyomorore bwensakia Chris arogo mo na mete no mo yo mo bwe abali ba abakosori yes ase chimarathon alright kabisa mokongu sana asante sana Chris ayendo chugwakira mpaka matuko igobono okoranga DORCAS igare gonsiria kira twikire 24 twatigaire amatuko 5 na limo igo twikire ta 40 floor kosa 30 floor ikira tigaire 5 na limo igeminatinga it is less 7 days igo we should be the last 4 lakini January tuli ko chibaraiko na wochiro china chie na ta na tigarete yes lakini oya kata mistu miss Chris aro atukakora naye na kio waya ke sabu watamoteri daro ngaya moyo mambete ko ngaya rere kabisa na kika dabantu ige wiki eto cyagete igate ko ngaya renke ya itete haya ama ya nari mutu ama ya mutwali na nyasa na bwate mirubiri ya emia wa alright tutaka ndaso mutima ko mwike ibo mancho murigerari ekirenga gyo kwenda so mutima no kwali baga ayonyara ko gusanga amana intwe kerengererio kiao riburiago twateba ngana manganyara ko bagwateka obumu bwazimio no bwagete ekambia nene ekiamagia ODM chisema cha coast sama cha coast tojibalinga ikoro county ya Kilifi amoneri ya Mombasa asibaka nete ko ralibene Mombasa mupo hamupo ai tokwana bwango ODM kipo hakipo okwana ngora taratibu kwa sauti nyororo wewe igo tulikuwa limangana haraka hatuna sisi watu wa Mombasa tawaambia chama tu ni kimoja chama ni ODM alright bimara sana ODM iseyobrai bwaye Raila Odinga no wagere tokoba gwakera ekoko ekiama ekyo bosio bwa obochori bwa ekiama ekyo barachikoba okorekana asa matuko ale motwe inyoranga numuruburi bwo kweroberia maite bateberenga ODM is there to stay kabisa asi weekend mokoranga Mombasa coast batariro mete asa matuka amai ase sama chikura tobe tokoranga enseme yu yabire sana yabire ngane ensemo ya ikiamiki kosino ikiamiki kirite miri bono batete bamekishwanga go siba ba yagendereire enchire ngabuneyo mete mokorara iga yamane binge bigocha yamane binge bigocha anyo zake coalition nchenaye kabisa egera toire mpaka bochori wa 2027 matata ya mapema mbie wangu gakora ritule aki moto amagoro kabisa ntwechira twache ko batoko bariera tweme kishwa osentwene kinga twachikiraniri ntoko batenga osentorosie egetikie ndege akinire mutwegene ne chira chiri chinga tarabarire ainara nara baraya banke bagocha narogeti yes enturende twabachikura no rina batoko kanya chirecho kona AMISI njira gukwana nabaracha guchikirani omayete nabo ndago chaka yongoranga no kona njira gukwana oyetabweka ini DORCAS awatobonya kene gete igo mayete bono moto kwaneka tari kurigerikana twara kire chikura emyaka ntuto manyete omorai ora chiko ikirania amagendero lakini AMISI njira gukwana gaturigereti oikachi koine kya magendera tona arama mocho kiawe ato mwana to wakiniria gure kenyoro ndomuro mwana bwa abantu ntomuro chika gukina yakora Ndizi TV ga igore gukwana no bororo mwana ito mwana ino nada kwa gwikura chencheri heta ke chenche ruti ino ega si mwana antige ngore mukanya kombwa tirio kario
kabisa mwacho muligere gendere ko tobwatia asesemo ye mitandao ya Facebook na boigo asesemeri ya YouTube tutosio mi asomotimoko omoke tokorena ntorigererie ya muligere asesemo ya magazeti asenchera yoko ya chutia entunyale ko genda asensemeri yende ya gatatu yo mwereo asi omogeni ito turachuko twara omogeni entunyale kurigeria abigambiro obosibori bw'ebigambiro ase ensete ya Kenya. Tuchiko watokorigire ngaimuru chinu ayekora atari guchibuga ndari ikireke ambroge gotebanga twateneniri obwagachi wetoto osetoto asendemereye asengencho kungusana na koro kwanya ndo mondo mambiro ne chibundi yani biga mbisikire ebigambiro bito mbisikire mbibwato obosibore ahubwo cyane Ninga tacho koto kwanera sentunda ya gatatu. Meanwhile, congratulations gocha somwe msewe wodi ya Kiogoro Walter Mochache Obare itukoligoro na roche aba onchorelia orwase echirelia Kiogoro bano moko sana wachitamba watanga wano konye kitoka nyetegi achire bagatwara bosibori boko batuke birengerera byabo igoro yechinjira bategete echire yinyare ko bagekoba mete na mogoko sana ekirogo ikakwaboria abantu ngaki mutagete gasotete kobera nikiotete ab akwira ngembari ebe yamabati osebe yamagoma mete no washora okune ekioro kirekia sana kubaikanga ekioka kya moire mete Chiponga point ya bagate bari ngumurayo manyete tu chire tabwati nyomba cyo bacana umugambi igaiga machita yase chire kita chire gakora mukari gwakana epiri estima by the way na kichipa ngo gwakana ji bills je chita jiri ji street ose aron jiri ya jiba chitoken ebango AMISI aba yaba unchorelia gocho kubarekera una batonya igechiro gocho kuba no taoni ya itu koligi magoikocho ago chali mapenga ebanga no tora around kai agwe tagari pakandira bachiko bamachiko bachana naba abonjorelia mapema gocho kuba libono ne serikali wentu gwakana abangote bete DORCAS nga abarusie bango bosi pyo beke chianga chia yero sero jubara tsiri njeraget toga naso mutimo ko mweke gimanto kwera na kwera trasensemo ya kabere trachiko batokorigereria alianyare ko bakwe wari baga hari nene ase amagazeti emambie bono toga ndale toskare kwera na trase kakitari getambe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime egera kugendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbigia NTSA wagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na
nabugwa kana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onye gutagete kwigira weekendi mbabwate birasi nigo bare umuchubo sungo Gusii Dulux Building lirongo litangani opposite Zonic Hotel Kisii chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya nabuko bakresimi asikina mbechi Sunshine Driving School. We fulfill your dreams. Omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enoti isano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV Omwansu Gusii. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Eriyo mwano abegati yabali abake baranyora gisemi kibirengo bigoro muiri skuru ya Porters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abari mu bayisaine na boigo babwato bumanyi bwigoro ebirasi bibwate ribagarisaine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatiko Road na boigo rosagiaronde ensemo ya nyanchwa gosoba Kiresimi Porters Haven Premium School. Ndizi TV ubwenso bw'Gusii nigo bono yakonikirudekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkorbo Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu Gusii. Negenteki ya konyore ibintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyore duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya n'ibintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyomo chokisi opposite DTB Bank, ange na Shell Petrol Station. Napoku bakirisimi ase namba enoti sano na ibere, enoti sano nemo, inye sano neseto, enoti marakabere. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriyo bwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na ibire eyemo eriyo togwekere gose otutalire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40-200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Bienvenido nande omwancho morigereria torure ase omotimoko omwenge kegi machinga kitogenda tokoba tu kweriga nyora nganga twakulirete ira kurwa litkorigoro ase ntunda ya gatatu yomurori bw'ENSAKIA nigo togochigosanga amo nere omweshimiwa Paul Nsom asuma oyo asenga ki eyamo orenge omworokia akaruoro nere agateba tiganteme ango ekerogo gia siasa nera nyara kobaga kora ensemo ya siasa asorogongorwa Gusii onyare kobaga kwenyera ribaga gwekanonye chinsi chia Michael eliokoranga nara yagenderete orema bia bono gusanga tole amonere ndo chonyare kobaga gwikirana ase studio ekerengeri kiago kerabe kengencho kegima na mange turanyara kobatugo ya kwanera gati yabo amagendero turarigereria ensemo yebigambero ase chinsanyare kobaga gutarira ebigo korekana aria na bigo korekana Kenya Matendo nyara ko bato kweboria DORCAS wataba bigambero bya Kenya manyete nabo kwenda kwegwe court order today mogora bagwate bunga ya demolition ngokorekanere kinyumba cyera kigotagurwa asigete kiwika sasa cyabo tuko nande kwanyora notice yende order gete gwatenga ya ebiragite ebyo he karabitene ni kwanza para paka toikeranira ase ground oinoro mocheso uko cheswa se chikoti chaito. Number 2, twaboroche omuraibuense William Ruto komerana amonobotenenri wabana chebina useke gambero ya chinkwana chiya bagateba nindu toko batebye bito tari numo riboti ebi mwaigwete nindu toko batebye nkimotete okwana sikali nimo intu wate okumanya yani intu totete okumanya nkimotete okwana mate makabariki bamagana bagasiekerwa risiko bagateba ino tegera relax nengana yagikiriwe yani abakenya batete bare asenjere yo wenga ebambero mbi bwato busubule bwa Omoro cheno nyama secretary general wekema ya ODM katabanga ge korek inki na kikonyarekana nga ekera ebikaro biri byerete iga nari mu chief justice asogete ne package gete una serikali tuamwirenga abana chebine 25 mbachiko bakulikwa nari bono mete nyolete una serikali tuamwire amangana bunaje tokwane yobukurumi kamisa yes ndochikuligira amangana yobukurumi asebigambiro na buigo was the way forward maite omugambi Paul Nsom nere Gusii yakoro kamisa nabwo atubumanye origereire otegereire osomira sa magazeti ndombiro tutakiri kuombia where are we Gusii ngaitore kabisa oh no are we together tegama to mwanchi muri kavai karasa yes
aina turachigusanga amonere tumubori no nyingo monogeri ogusi roche chingongo kati ya Mount Kenya Mungu sana nororo kabisa batete kosokia monogeri ningo unaintwa babunge beka goriega keiga tuwarorirenga uyo ratoire are kegima no mubunge we constituency ya Kiharu Ndindi Nyoro wande batebire ngotebire ngantu bwatobokong no mukonyi wo muraibu enseriga digashagwa mete bari balo centro na baro batebire nga umanyete nga ikirogi kyo mukonyi wo muraibu ense nigito kiaringi wono mugatosuguma guchiaria se wizara y'uburendi boime kithure kindiki we demand it back siasa umete na hotetinga siasa Kenya terikoera omochande nororo gusito isane kirenga ntu bwata monogeri Gusii twatanga sirevene bole atakwaro chibura na bintu gete bigachagari ono kero tana roche tuletia bagusi yes ndoche nga bona iga saine abonko ba ngoira motwali uno mo abonko baira kanani uno mugusi na karo morayondo moswana nirega bwa chana no tuntura kobekera maoko bona iga nigotore ise oboteneri gwetuletio mugusi amana arombaje tebagatenga no engane motegete ukwanera aria ni ntu abanyene toretera nse yo mote tara isaransa letango chimboli Egonga Gusii chimboli sana uli challenge mtomo ule mabori buna ya tores kabisa ate ubutire miaka ne menga bwate iga kabisa miaka melito anyara ko bagatores nga what's the way forward toisane kegenchira tole gechure geiturugaria ndobwata matuye gechuro tabanjana isane kire naro ndobwato motugo jigata okay I'm okay with this bono ina turashikorigereria mono asema gazeti mambie bono asensema ya gazeti ya Nation de tunyachuti asenjera ya bwango kagero mageni tu aikire mapema ase studio gaiga ndio chemorikirete epeje ntangani ase ringanarire oborito nigoro ya omorai we kyama kya ODM agotenga Raila Odinga aseki oseninki kyagerete agatinenia umukutano osegi karo kirkyale go chikokorekana litukoli alero mumanyitenga nigo arechinsemo chirichia coast asagendete gwakirikuko ekyama kya ODM ne bigo abwatangani mbabete gosembabete bakoraria ngali tukuria lero mbachikokora egeikaro akia abaraibe ekyama kya ODM kolinde bono nigo okorekana inga umukutano yo gosegi karekyo kera chigotenenigwa ase kisababu chiria bono chitarabe kwa tenene asirinde na turochenga bado mbare asensemeri yorogongorwa coast asibagente kwa kira kuko ekyamekyo obo ase karo kyalinge kyali go chikobali tukoria lero nigo kyalinge kubwatani amona abara ikuru asobo mobwazi myo bonsi abo bono bale paka bali bibyama obo mobwazi myo tali ODM yoka obo mobwazi myo na bwale uchikokora egikaro ase tukoria lero kolende nigo bono egikare kyaraatene niwe ase ritukoria lero nkerigo chigo kolekana nabo iko nigo bono egazeti ye molekerete aigoro yomo waziri omoliki botambe asensemo ya etiseme Belio Kipsangi ase bono atena aboro kiwa bali babete bakonyora arama ya ase kerasi kirigia 12 nigo bono bagochuko genda kogenderia masomo abo ase chiskuru chobo bundi TVET nigo bono bagochuko swa eri bagendere na masomo abo Imero sana ingana tokana tokabato kurigeria nyoro manyete tokoyebwate botambe twaranga banyere ko bagoswa ntwaruche bali batakoleta matemo amane krasiki agatano na gatatu biyo bakayori bagabagote nabo bono bakori bagaria bene banyara ko bagoswa chiskuru chia secondary echinga kibaganyete banyara ko bakwegwa amatemo abo nanyara ko bagago oenanwa riria bataraswa se form 4 kibali form 3 gaguo matemo naro baranyara ko bakwegwa gazeti ya The Standard boigo ne kwanirete
igoro ya mange igoro y'obobisi bwa egeikare Kenya tikobaye korekana ase nyumba yobora ya State House gati ya omuraibwense ababwatani gosomona garibwe bunge na gati ya bwatani bande be serikali abigo ensemo ye kigambero isa kurigereria ne nyare kobaye koerera boikeranu ase boigo nyate kobaye koerera bene eganga enene ya omuraibwa ekiamagia ODM Raila Odinga ase tarao ya bene hase chi county chiria cha coast asensemo ya kaberu sase peji ya kabere bono nige ekwarera asubo ikirano igoro naki serikali gwetere wizara ye chiseme asebono ya bikire mirubo yokwana kinga aborokewa abaikira sigiriye komina kabere bo mwaka obwechiri 2022 bali babete bakonyora grade kya basoire ase chiskuru chobobunde nigo bono batenga kera morokiwa nabwanete enyorere ase keri chigasi chamagoko echibono chira chikoba konya nabo igo nigo gazeti sepeji ya gatato emolikirete igoro ya amangana ayoboroire bwa asma bwa asma no bori kero monta kwa yana kunyara bwate umuchando gete bwo kwa yana ono mugano mwanchu murigereria ndachi kugani bwesomere asinjira yobo ikiranu asebo igo emolekerete igoro asensemo ye giseme bado ndo chenga ekwanirete gose ekunirete igoro yomo waziri wechiseminere Ezekiel Machogo asebono agendete okora obotuke igoro ya abali mugose aborokia bechi skuru ye chioboro chi secondary chioboroso junior secondary school abono bako tebekananga bako kali gusala chibesa metena tangasa gatenga junior secondary school ligere bosa bali bako bachibesa bono nigo bolingoli bwa chakire ase achi school chiri gusaba bali bakali gusaba ebesa kurase abayibodi ate DORCAS ritukoligoro ndo twale to mwalimu we school ya JSS area junior secondary tebanga obolemberu mbororo na ereta gataba tali besa to gusaba abeko nyalekana buno mwalimu topic syllabus elia ebwata magani gete school etali goikirania patanga litukolia lero gose syllabus ya lero igegokaba maybe ndonero anyero gete ngose science getere comprehensive science patanga lero ba ko experiment iyo go test gose ne circuit patanga ewayere tu research retwe ne kerob keliegeke school te buati mwalimu agotebia bana ngaya mambi moreta kawaya ayorete kerobu na orete risasi oibori batebanga mwalimu iyo koranga anyway ngati yali mange hainanire oburito asa magazeti mambia bono mwancho muri gwale senga chichinga kinebiro haina bo kwenyorera egazeti ri yanjitebe ya Standard of the Nation the Star Taifa leo ne chide chinyinge nada ko bakonyora amange inganyarire ko baga kweguburito ne libagalia bene asa magazeti mambia bono tiga tuseme sense moyende yo motumoko asenjira yo kumwaligania omugeni itoto basabasuka to basikogendare enero Ndizi TV moro ENSAKIA Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwana bwembe magatebyo omwana bwe